Dê ni rư đu wê grad bu sang mong kha. Yohan lê ga ti se phwa tu ti si ke ni shat si khu tha sai na dio pla se ngu lu si lam wa yi. Nga na bim rung ma dung nge nga phe na asang su phe yi nga atong tha sa shi ni ge ang shi ma zi we de gang yi dang che sang ang yi tu no na ang shi zi we de gang yi dang che na ang shi che zi lam rat ang yi de she roi na ma na nga yi shno we mong kha rat na akhat ni e sharam sha na ma na nga atong tha e al nung nga ge na ma atong tha alam ye ang rung tha ma sa shi we de gang yi na ang shi zi ma lu no de na ma ge nga atong tha al dang me wa nang ke ni na ang shi me zi long nang nga na him rung nge na ma na de gang ri yi nang e nga atong tha al na nga ge ang atong tha al we gu mang na ang shi ge za zi pa wa ni nga tha me sa shi nang ni na na ma i pha ge wa me lun nang nga atong tha mal gu na de gang de gor bu o na shu ngam me we ri sang ma shu mo na sami sang gor bu o na akhat na me na ma na nga atong tha al dang e wa nang na nga kha ge na ma atong tha al khat ke ni na na ma e shong nang we kha pha ge e r chi nang we khan na ma sang e zi da nang e na ma na ang shi ge za e zi nang we ya long ke ni nga a phe ngor du gong shring lu ngoi we long ke ni na ma na nga su san jung e nang we than shi long e